satpurusa, angilaken kagodan-kagodan satru musuhipun Gedé Séna, mawinan ika nugraha ring ida, pamekasné sang anangun kadi ayu, dirgahayu angilaken papa-papa petakanipun sang pinatah, pakadi Gedé Rama, pisanan Ida Betara Pujangga Waisnawa, mawinan ika nugraha ring ida, pamekasné sang anangun kadi ayu, dirgahayu. Musuhipun Gedé Rama, mangda sida rahayu paripurna, dirgahayu, dirgayusa. Pabengisan akan sebel kanal kang pinetik, sebel kanalipun Gedé Rama, sida rahayu paripurna, Bapa Kesa dasar bangkal tan Rama, swaha. Sang sadia yuda, angilaken lara roga wignanipun Kadé Indah. Persinan Ida Betara Pujangga Waisnawa, sida mawiwuh nugraha ring ida, pamekasné sang anangun kadi pinatah, mangda sida rahayu paripurna, dirgahayu dirgayusa. Lihat di belakang, yang sudah mau petik lihat di sini. Oke. Oke, yang belum belakang. Yang belum ke belakang. Ang agura angilaken ring sasaranipun Kadé Indah. Mawi anugerah ring ida, Waisnawa. Sida rahayu paripurna, dirgahayu dirgayusa. Angilaken kagodan-kagodan satru musuhipun Putu Kesia Savitri. Dari Pujangga Waisnawa, sida rahayu paripurna, dirgahayu. Dirgahayu dirgayusa. Inggih sang bulan miwah bintang, prasida punika mapaica sinar suci. Taler Ida Sang Hyang Surya mapaica sesuluh utawi sinar sané galang apadang ring sapunika taler jnyana, jnyana utawi aksara-aksara suci ring kulawarga Pandawa. Anglihan idateng Drepa Suta. Aditapaya. Ada penanggalannya. Pegang ini. Lepas cangketnya sebelah. Lepas, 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 lepas. Ya, ya, ya. Pingin nih. Ngajak jagat dados jagat punika sané patut inutin niku. Nika papa Nah, ini kan pemerintah napi ya, tadi. Rumahnya kalau situ. Kumur, tes, kumur. Balik, balik. Ini melepeh. Pantes sih kalau mati kali. Om Yang Namah, Om Swasti Sudé, Om Angomang, Om Sarwa Papa Praharanam Namah. Desanta, Waka Kumara Jaya, Daksina Wapi Muka Setanari Dewa Brahma Namamyaham. Om Sanyang Taya Tanpa Sudang Guru Suara. Om Nadaya Samadaya. Samadaya Samadaya. Anya gunang anugraha, ya cika cewek tangan. Hari Galunggung Sestawan. Gedé Anggas Saputra, Kadék Tipa Ugiana, pawiyahana manusané utari dokter ujangga, mawanya ring Betara, sané ring Kahyangan Tiga Désa Bengkel, sané ring Kahyangan Tiga Désa Banyuatis, Ida Langit, wénten puniki ring wewidangan Bengkel, nunas puniki asli Ida Sang Hyang Kala, Kala Katarik, Kala Kapaluan, Kala Kapaluan, Kala Unaradir, Kala Bibinan, lah sang mata ingkang kala, mundur, mundur salura maring Sang Abaya Kala, mundur duluran rahayu. Sang Kala Kali puniki kabiakan aturin Sang Kala Kali sadaya. Ida Déwa Pakunang Raka Sang Hyang Kala, Kala Kala, sampun mundur, mundur, sadurung maring Sang Abaya Kala. Mundur, mundur, duran rahayu. Rogani Kusaya Kusut Sasam, Chandra Prabhu Baiswaram, Wang Rimata Catur Trinayana Pawitram Siwam, Weda Samata Samyagam, Sunakaram Paitra Kapayu Yasakam. tegehan alih. Genah dumun sayaga pacang ngaturang bakti ring Ida kénten dados sampun istirahat. Nggih, Guru Mangku nggih. Nggih, wau majanggelan istirahat dumun. Nggih, ngraja singa, suara sampun mabakin. Kénten nggih, nika ngraja singa. Busan kénten wau natap Semara Ratih. Mangku nggih. Nah, nggih. Nah, napi suksmane punika? Rasa iri hati, rasa mabuk, mabuk akan apapun punika, jadi, nggih. Nah, oleh karena itu, kurang-kurangi tadi. Nggih, indriane sane berbau negatif, nika kurangin, kan. Dan presiden tuh jalan sane sampun mode akan alit-alit. Mangda sida mawaktu dados jatma sane bersih ring kayun, raga di musuh mapara, tan doh ring awak. Sekarane musuh itu paak ring angga sarira, sing joh punika ring awak alit-alit. Kénten, nika artine ring pelambar nika lah pun becik pisan. Nah. Ring garba dalam perut utawi ring rahim. Action, action, mau difoto. Kekuatan sabda wau idep yang perempuan di rahim benih yang sehat sehingga melahirkan anak yang baik utawi suputra. Kénten untengné. Begitu juga nih laki-laki, niki sampun ring kesiapan untuk membuat sel telur spermanosa dan ovum utawi sel telur punika mangda sehat bagi kalian. Nika sira saling ngembat punika. Garbam dadatu, em, ayu werdi asta werdi, werdi pradnya suka turyam dharma sentang santang budaya. Sampun. Om Priyawi, Wisnu Waisnawi nama, Om Buddha Maha Parda Dharma Maha Om Sang Hyang Maha Toyam, Om Buddha, Bapak Baka, Wisnu Wasa, Iswara Ajnana, Siwa Sampurna, Sada Siwa Paripurna, Parama Siwa Parama Sampurna Rama, Swaha. Sane istri manten, Bu. Nah, niki jarak diatur pangidayang, ngamargiang pangidep hati. Berhasil nasar, darwa pita, Wisuan Jakarta. Wénten. Ayu Wadi Aswadi Uli Pratis Kusurim, Dharma Sentanu Santanu Sabda Daya. Arwa Kama Sentanu Santanu Santanu Nama. Om Sri Dewa Sri Dewa Saraswati Uli Dewa. Amata Bhumi Sudo. Kang Yadnya Prakerti titiang. Majalaran punika antuk ngaryanang upacara mapandes. Titiang aturang daning suksma punika majian. Inggih, sakadi asabda titiang matur, jatma sane suputra, becik mani puas, parama suksma. Aturang titiang pajari guru lan tiang sane sampun prasida gaweaken ikang suba karma sarira. Dumadak taler matemuang sekala kalawan niskala mangda sida ayu kang pinanggih, ayu kang tinemu. Inggih sakadi asapunika. Suksma puput. Nggih. Om Rapatoam Atma Tatoam Samboam Raja Buddha Bambam Hita Namah Om Rahpatasri Om Ang Om Ah Om Dang Namah Om Bang Bang Sang Sariutina. Jelas ya, tapi sedikit banyak. Disuarakannya Om Kumara Wija Wijaya. Om Sang Sariuta. Om Bang Bamadewa. Om Yang Namah, Om Ongkar Namah, Om Ang, Om Ah, Om Sang Namah, Om Bang Bamadewa Sang Sariuta Namah. Om Sang Sariuta Namah, Tuhan. Om Bang Bamadewa Namah. Om Sang. Ramana melayang. Sang Sariuta Namah. Om ring, om ring, om kring. Ya, balik. Oke, di ujung dong, ya. Buat pada sangkal. Oke, di ujung dong. Langgot. Sebelah kiri, sebelah kiri. Nggih, nggih. Mana? Mangiswara Catur Bhuja Gupta, Trinayana Catur Bhuja Sweta Warna. Nunas contoh mriki, Ru. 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 Ru, mriki pakai. Adéng-adéng. Dong jangan gitu lalangé nyenem gedé kaki ini. Gedé kan. Maka lalang gedé kan, gedé kan, lalang ngebyur. Nggih, sekadi dibi cuman saur aré wénten, akedé lalangné ampun. Nggih, kalian ampun, ampun sakit hati. Nggih, hati-hati. Nggih. Oh, kalau gedé ini si lalang. Wénten sayaga antuk tirta. Ini, Bu, ini, Bu, ini ngangkat, Bu. Mana baik, saking sing penting. Angkat, Ibu, pang sing. Nah, kedengar, Bu. Angkatin deh, angkatin deh. Ulang, mendek, ulang. Ulang, Bu. Ulang, mendek. Nah, cepet, cepet. Biar deh, biar tingtingan deh. Dia tarik, dia. Ngangon. Lalangnya sedikit saja, mangda apinya tidak terlalu besar. Oke, kalau sudah ada apinya jangan lagi, lalangnya sedikit saja. Oke. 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 Dijaga apinya jangan terlalu besar. Oke. Apa? Kecil kat sini. Kecil kat sini. Keter, keter. Baru jadi bales, bener. Bales. Bales. Oh, terang saja, terus. Nggih, sajan tuh. Orang budu-budu aja. Aduh, men lagu nih tuh, oh, backsound-nya. Suba, suba. Sané lianan mriki nggih, sané lianan mriki. Iya, Pak, iya. Bapak ketawa. Iya, Pak. Kacang baru ya. Banyak makacil-makacil kan, banyak. Hah? Engko warung di rumah. Makanya tadi disebut namanya. Mari bersama jaga kebersihan pura dengan membuang sampah pada tempatnya. Semua. Membuang sampah pada tempatnya. Buang sampah pada tempatnya. Tempatnya buang. Tapi akan ada Ida Ratu ini kan, tapi Ida Ratu sampai SD dia pernah sama. Ida Ratu. Terus. Terus. Renjeng tundang dong. Kari di Merajan, di Merajan, lunasi nika pun. Ajining gelar sanga, sajeng sageti, jejanganan sakawali, inucupan antiganing sawajan, dateng puas adara, aji janten punika sampun madados dewa pitari, pitari made jenek sumakan melinggih ring Telingat mantra purusa, Udaritam sarwa wigna wina Om Guru Dewa, Guru Brahma, Guru Madya, Guru Prabu, Guru Prabu, Guru Dewa. Om Pancarasi Saptarasi Panca Guru. Sila menama selaku. Boh, boh, bukti ada menama. Yadnya paniga patian sang raja Rajawati. Regani Dewa Wiwekara Wiwekari Rapatasu Titanir Rapatuan Matuan Sabukatwam Sri Pasupatium Katwam Sriam. Sarwa roga basmi swastang. Tur mangala dusta citem rudra ujuang. Langsung, langsung, langsung. Buka plastiknya. Ini kan harus kene suci, suci, suci. Pasupati nama, Om Paramistu Paramesti Paramatma nama, Adikarana Isanca Nakarya Prajayate, Rama Dewa, Shalom. Suksma Resi antuk pamargi sané sampun becik antar puniki. Kita semua yakini bahwa dalam perjalanan yadnya ini, kita semua diberikan kemudahan. Kita semua diberikan jalan tanpa kita mencari jalan. Jalan itu sudah disiapkan dan kita hanya melewatinya. Inilah jawaban. Hari inilah jawaban dari apa semua doa, apa semua usaha yang Guru Biang lakukan selama ini sangat-sangat membuat kita merasa bahwa kita mampu untuk mendukung kita, untuk mensukseskan acara kita. Para guru, biang sareng sami, adik-adik semuanya, sehingga semua bisa kita nikmati pada hari ini. 95%, mungkin ada beberapa tahapan yang belum kita lakukan, ini sudah sangat-sangat berjalan dengan baik. Mudah-mudahan atas asung kerta wara nugraha Ida Sang Hyang Widhi Wasa, kita masih tetap diberikan kesempatan, kita masih tetap diberikan jalan untuk menyelesaikan pekerjaan. pekerjaan yadnya. Usaha yang sudah, bantuan yang sudah diberikan. Sekali lagi, titiang ngaturang suksma sareng sami. Ini pekerjaan kita semua, hasilnya untuk kita semua, dan kita nikmati bersama-sama. Suksma, Om Santi, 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 Om. Dirgahayu sampapusapam, bukti labam nugrahakam, Om Surya Chandra Mahardayam. Ini biar maksudnya. Jadi saya ganggu. Justru dia di betelan.